Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Arab Vision hóboror surhí. Bormáttu Rohingya farádde noó báñgi diyé Bangladecór hókumotór maincé. Bormar hókumote kanun zari gorí dái loibó kirós nái de Rohingyar dan. Rohingya refugee re modot gorí dibolla icára diyé Malaysiar juanor parliamentottú. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Bormar hókumotór kúni hamlattú foran basibálla Bangladecót dái aiyédde Rohingyar kuriyán noóre Bangladecór hókumotór maincé refuji farafan gorí WY tablet decót golar buli hoói elzam di báñgi diyé. Reuters-or hóbor motafek gelde mongolbaror raitta Cáfoddiyattú kuriyán noó loi farádde Rohingya ókkolóre Bangladecót yaba tablet golar buli hoói elzam di hókumotór maincé gaitta ar pesenjar ókkolóre becá-becí maradóra goijjé ar elakar maincé noógíno báñgi thura-thura gorí diyé. Lekin pesenjar ókkolóre maijjé de híyan noó buli hoói elakar BGB-r komandar Ariful Islame inkar goijjé. BGB-r komandare hoiyé de ki, hókumotór maincé Adom Códuri goróiya adde yaba tablet anoiya ókkolór uldha karwai goijjé, ar noó ola ókkole kessú nái de Rohingya ókkolóttu becá-becí thiañ dabi gorédde yó lot faa giyé. Lekin kessú pesenjar ókkole hoiyé de ki, ítarattú zonfoti Bangladec 10,000 dóri loiyé, ar kessúye hoiyé de ki, ítarare fri ainné. Uttor Arkanor Bormar zalem militari, BGB ar atongbadi Mog ókkolór ektorfiyar hamlar zoriya gór duan, don doulot, alsas felai dái aiyóre Bangladecót refuji boinné de hítarar zagar dan kobza gorí loi hái fare fán Bormar hókumotór torfóttu girós nái buli hoói kanun zari gorí baade dan ókkol dái loibó buli hoói Arkanor hókumotór torfóttu két hola, goru sol fala ar faáror uzir U Kyaw Lwin e elan goijjé. Bormar hókumote Rohingya ókkolór don doulot hári loibolla ze torika loi Rohingyar uore kúni hamla goijjé, híyanor moza hísafe Arkanor Mog hókumote dan dái luwattu cúru goijjé de dehá zar. Bormar zulum ottisarottú dái Bangladecót sahara loiyé de Rohingya refuji ókkolóre modot goríbolla Malaysiar hókumotóttu UN óite loi dec-bidecór tonzim ókkolóre holot felai ya safot felai ouzai aníbolla icára diyé Malaysian Youth Parliament hoóde Malaysiar juanor parliamentot ekkán corot fas goijjé. Malaysian Youth Parliament-e 2 din foijjonto mocora ar hotá hárahári gorí sairgán corot fas goijjé de héçe bútore hom abadi Rohingya koumoré modot gorónor corotgán ekkán, ar é corotgán uoror parliament foijjonto foóñsaibolla buli Malaysiar online hóborottú zana giyé. Rohingyar mosolat Malaysia yar age lóti mozbut accíl, ar muúntu yó mozbutor sáte ham gorí duniyar maincóre Rohingyar modotor torof ouzai aibolla hora abas di zar buli juan ar kélar uzir Kheiri Jamaluddine Youth Parliament-ot hoiyé. Arab Vision-or torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.